que ta cruauté m'interdit de jeter au feu. Mes yeux foncés par tes messages, comme tu as foncé la Kaaba, soulèvent une dimension qui me fait voir l'éboulement de tant de paroles, l'éboulement des prophéties, de la fin des hommes, de la fin de nous. Les pierres roulent sur la montagne, tombent dans les fonds de la mer. Les lames refusent de les rapporter. Des poissons disparaissent ou migrent à l'envers de ta direction. Ils vont nourrir de plus vastes horizons. Les coquelicots sauvages appellent à la prière de la nature, à sa décence à respirer. Ils appellent aux couleurs des ouvertures. Rendors-toi, mon fils, rendors-toi. Il dort, bercé par la respiration de mes nuits, mes pleurs arrosant son immaturité, de mon impuissance, face à la faim, face à la fatigue, alors que dans la nature les fruits sont riches et doux. Les coquelicots sauvages appellent à la prière des ouvertures. Maman, tes larmes brûlent mes yeux, tes tremblements secouent mon sommeil, tes cuisses ne me tiennent plus. Tu survivras, mon fils. Ta mère a sucé le poison, elle l'a craché dans le ravin des monstres. Tu survivras. Ces paroles en tête rythmèrent sa marche jusqu'à ce que le croissant lunaire cache le cosmos. Une larme jaillissant du creux de l'œil, il ralentit en remontant le masque qu'il plaça sur sa tête. D'autres gouttes tombant une à une, il laissa sortir des sons de tout son corps, de tout l'être qui le remplit. Ils étaient presque aussi bruyants que les éclatements d'obus. Il sentit son cœur d'enfant tressaillir, comme s'il venait de naître. Il laissa éclater ses hurlements. Aïe aïe ma, Anizakim, Où es-tu? Nazakim, Es-tu encore? aïe aïe ma. Les bruits sourds